Añár channel ore subscribe goró ar bell icon asé de híbare dabaibolla no fore. Kiyólla buli hoilé añí zedún niki video dim hídun onora faibolla. Beggúnore assalamu alaikum. Welcome to Rohingya English Learning General Knowledge. Lesson 21. Onorar hañsé lesson 21 ana giyé. Rohingya English Learning General Knowledge torfóttu. Toi seb hoilde daily use vocabulary. Foti din estemal gore de hotá ókkol. Toi ere ehón, ere English language, Rohingya language. English zuban, añárar Rohingya hotár zuban. Onorar hañsé beci suze, asan gorí lekí ainní, asan gorí ore deháir. Kiyólla buli hoilé, ar hodún maincé hoóde ki, añára hoóde English hoóde fori zani, hoóde zani ore hoóde añára hoóde mani hoóde endilla hondilla hoó no buzí. Toi entu onora zodi English fori zai no hoilé, entu English fori zai no hoilé, entu añára hotáttu ki hoiyé, híyan lekí di, entu sairé zaniba onora. Toi aca gorí onora saiba. Toi ek lombor mazé ki hoiyé hoilé sai. Ek lombor mazé hoilé mattress. Ek lombor mazé mattress. Mattress hoilé gadi. Gadi hoilé hondilla gadi. Neribolla hodún ya bura maincé hodún gadi use no gore neribolla, bicán, bicánor tole hodún la, ruiyola, tomator fatal, lam giya, dañro dañro hodún hoilé ruibolla diyóre hodún gadi zamana. Ei hínor hoóde gadi. English ot ki hoibo? Mattress. MATTRESS, mattress. Mattress hoilé gadi. Toi dui lombor mazé hoilé measure. Measure, measure hoilé maf. Hondilla maf? Esa zale tuáñttu za ekkán asé, yián mafor, hohani asé, hoto hora asé, endilla gorí mafe de hodún nai ya. Zaga mafa mafi, zenuni mafa mafi asé, inor hoóde measure. Toi English ot hoóde measure, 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 measure hoilé mafon, maf. Tin lombor mazé hoilé medicine, medicine hoilé ocúk otóba dabai. Ocúk, ocúk, medicine, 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 medicine hoilé dabai otóba ocúk. Toi medicine hoilé ocúk. Sair lombor mazé hoilé medium, medium, medium hoilé mazila. Mazila hoilé, medium hoilé, giya one hoor kinor, tuáñr hoor nombor hoto, hoor nombor, endilla nombor asé, hoor tuáñr gar nombor asé. Toi tuñí hoilá de ki, oke, añár mazé mikke, mazé nombor endilla gorí, mazé nombor endilla gua bazu sai, endilla gua no, endilla hoilé hoit fariba, endilla hoit, endilla estemal gora zaibo. Medium hoilé mazila. Mazila, beci no homa no, mazila mikká gorí. MEDIUM, medium, medium hoilé mazila. Toi fañs lombor mazé hoilé meet, meet hoilé zuka zuk, zuka zuk hoilé, otóba endilla hoit fare milon. Hono kissú, hono zon loi milon. Inore ki hoibo? Inore ki hoibo? Meet. MEET, meet. Meet hoilé zugazug otóba milamici. Tuáñr fuañijja goi hoide ki fuañijja, namaz fai tuñí hoçé zaiba háilla? Añí, tuñí zodi endilla honikka no zaile añár loi ekka milto aiccé na, hén no añára. Ei hín hoibo de, English ot meet. Toi só lombor mazé hoilde memorize. Memorize mani hoilde yad gor. Ze hono kessú yad goron. One funo nombor uggúa no zanor, tuáñttu ibáre zainto mone hoó, tuñí ibáre yad goró, hondilla gorí ebbar duibar hoiyóre, mukiazi gorí félaiye ibáre hoó, mukiazi hoó, yad gorí hoó. Toi yíanoré añára hotáttu ki giya, English hotáttu ki hoibo, English zobanttu Memorize, M E M O R I Z E, memorize. Memorize hoilé yad gorón, yad gor. Toi hát lombor mazé óilde mercy. Mercy hoilé rahámot, rahámot. Mercy, M E R C Y. Mercy hoilé rahámot. Toi ancto lombor mazé óilde messenger. Messenger hoilé foikambor. Foikambor hoó de añárar hotáttu. M E S S E N G E R, messenger hoilé foikambor. Toi no lombor mazé óilde midwife. Midwife hoilé fua dóroinni, fua dóroinni. Ende beçe añára sai, beçainde tu fuaile dóroinni lage. Ibáre ki hoibo? Midwife hoibo. M I D W I F E, W I F E, midwife. Midwife hoilé fuain dóroinni. Toi 10 lombor mazé óilde mighty. Mighty, mighty hoilé tagot ola, tagot ola. Our God is mighty. Héndilla ki likiba? Héndilla likiba, añárar Allah óilde tagot ola. Héndilla gorí hoibo. Toi M I G H T Y, mighty hoilé tagot wala. Acá gorí onora beggín buzí faijjó. Onorare cúkuriya añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button uggwá diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fathai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoó de, ei notification híba tuáñr phone or mazé zaibo, phone or mazé zaile motto bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future lla bála óibo.